Iti panagtultuloy ti kang runaan a damag. May saan na isalsalumina a lugar iti tuba benggit ti daydaywan dagiti turista. Nupay barupay laeng ti lugar. Makuna a perfect getaway tapno ag-relax ken ag-unwind. Daytoy ti report. Kastoy kapintas nga aglawlaw ti mapasaran iti daytoy a baro a pagpasyaran iti poblasyon tuba benggit na isalsalumina ti lugar akasmat lang iti nagan ti agricultural farm. Mabalin nga ag-picture taking with the mountain as backdrop. Mapadasan iti biyag kas mannalon. Kas iti panagpakan kadagiti manok. Agapit itinatan, ken agburas iti strawberries at talaga ang ma-enjoy ti siya sinuman. It's my first time here, so the view is very nice, and if you are stressed, it's a perfect destination. Makuna a perfect getaway tapno ag-relax ken ag-unwind dito'y a lugar. Aday-daywen dagiti turista nupay saan pay lang a 100% complete ti pasilidad. Based on my experience sa mga pumupunta dito, yung nai-stress dyan, yung laging pagod sa work, punta kayo dito, marirelax kayo, ma-unwind kayo. Nagdudumamot ang makapaamanga abuya iti may matangan, iti tunggal aldaw, iti nasao a lugar. Kung gusto mong makita yung fog, afternoon. At least mga 3 to 5 dito ka na. Sa mga gusto namang mag-view ng like dito sa banda ng West Philippine Sea, sa morning. Pwede silang pumunta dito mag-jogging. After mag-jogging, mag-coffee, while mag-view. Nature walk and relaxation. Karaman iti camping. Dagiti dumapay nga aktibidad, ang ma-enjoy iti lugar.